háñite háñite foror góror kúne, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane, cánti to no faiba, bidec hono ekkane, solo zaigói báiyain, añárar decór kane. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Añár torfóttu fura Rohingya zati beggúnore salam, hás dile dua. Aijja 3 tarík, 7 mac, 2021. Aijja cúkkurbar, añár torfóttu onorá beggúnore juma mubarek. Aijja yó onorár muntún kessú Rohingyar hóbor loiyóre házir óiyi, hás gorí kessú bicí ocántir hóbor asé onorár muntún aijja. Aijja bídiyor sáñte hoói no failleyó kessú odiyor sáñte koumor hotá onorár muntún hoói zaa forer. Zendilla Arkánor bútore zinnín añárar Rohingya ókkol asé, iínoré Mog bagi ókkolé zulúm gorédde, iín óite héndilla añárar freedom fighter Arkán Rohingya Salvation Army zaga bozaga héndilla Mog bagi ókkolóre maredde, iín óite kessú Bangladecór muhájir kemor babote hoiyúm, ar kessú añárar murubbi ókkol information ó fúnaiyum. Acá gorídde onorá fura Rohingya zatiye fúniba. Añí foóila cúrur mazé hoiyúm de, Arkanor mazé zennúa Mog bagi dhái asé, ibáre militari ókkolé din bodin marat asé. Kintu tará aijjó fissá no hoçé, ítara Arkanoré ekkán dec banaibólla, Rekai Naingi hoói banaibólla hoiyóre bicí kucícor mazé asé. Zendilla ehón Arkanor mazé tará ekkán dec banaiyé de óile ítara toó banai no faribóu. Ar toó zodi ki héndilla Mog bagi ókkolé dec banaiyé de óileyó, dec yían hondilla dec bonibóu de yían onorár muntún kúlasa hoiyúm de. Ehón Arkanor mazé Mog bagi ókkolé elóm ókkol hásil gorér, elóm ókkol forár fuziyain dóre héndilla Mog zatire, Hindu zatire, Borgo zatire, tará zat ókkolóre héndilla elóm ókkol hásil gorábar. Ar héndilla thiañ foicá bicí hóssa goríyoré añárar Rohingya zati ókkolé yó fonná forédde asé. Kintu ehón Arkanor mazé Mog bagi ókkolé 12 kelas foijjonto fonná forár, ere añárar Rohingya ókkolé héndilla adá kelasottú 12 kelas hásil gorédde héndilla yó Rohingyar fuain ókkol asé. Kintu ere elómor mazé honó razuan, honó histiri ókkol nái de, Arkanor mazé Musúlman uggúa zat asé de, yáto Rohingya hoiyóre uggúa zator nam asé de, yían honó histirir mazé fa no zar. Yían ekkán dhoóñr afsúsor hotá. Ekdin yían dec, Mogor dec bonók, Rohingyar dec bonók, Bormar dec bonók, elóm hoóde íba elóm. Elóm zettór mazé ehón Moge Arkanor mazé Mogor elóm hásil gorábar, iínor histirir mazé añárar Rohingyar honókkada razuan, honókkada hotá tákon saá. Ehón añárar Rohingyaye Arkanor mazé elóm hásil goríyoré ki gorí faribóu, ar ki goríbou, añárar futi ziyán, añárar nosól ókkolé Arkanor zobinottún uçíbou de hétara muúmikkár histiri ókkol kessú zana no tákibou hénkoi Arkanor bútottún añáráre murubbi ókkolé ocántir sáñte zanar. Hás gorí yián fúniyoré añár nizottú yó ocánti laiggé. Ekkán decór histirir mazé, ekkán ítara Arkanor mazé histiri kitab banaiyé dé, tammáin banaiyé dé, ibár mazé honó zator histiri ókkol nái, muthé Rohingya zator histiri asé. Aró bólke endilla zagar mazé histiri ókkol faa za dé, Rohingya ókkolé endilla Mog zatire yar age héndilla 1942 mazé zennúa góthona gótthil, ibá yó tarár tammáinor mazé faa za. Musúlman zatiye, Rohingya nohór, Musúlman zatiye héndilla ei Boddú zati Mog híbaré zulúm goijjíl, maijjíl, 30,000 ottún aró bec Mog ókkol mari félail, héndilla 8000 ottún aró bec rep goijjíl, héndilla dhoilla bodhoilla misá hotá ókkol histiri kitab mazé tará banaiyé. Hás gorí hotá iínoré añárar Rohingya zenín elómdar ókkol asé, iínottú tulí dóron saá, iín bicí polothíkor hotá. Añárar Rohingya zenín elóm banaiyé, añárar Rohingya zenín tammáin ókkol hásil gorér, iínor mazé honó zator, honó koumor héndilla opozit ulda hotá nái. Kintu tarár kitabor mazé asé dé yián ekkán añárálla Rohingya zatilla ekkale ocánti óiyoré bonibóu, ocántir ban bonibóu, óunor tara bonibóu, endilla añáttu hoitó mone hoór. Hás gorí onorá murubbi ókkolé ki hoitó só, onorá ekkána gorí báfi só. Acá gorír onorá hotá yiánoré kilíyar buzí faijjó. Ar héndilla Arkanor mazé Mog bagi ókkolóre militari ókkolé Butidongot óite, Mongdut óite, héndilla Coktor mazé, Mamrar mazé, Aikkafor mazé, Kunaijongor mazé, fottí ekkán tounor mazé mara cúru goijjé. Tará Ruáingga zatiré niyalai diyoré Mog bagi ókkolé zennán Arkanoré ekkán dec banabólla sar, yián bilkúl nofaríbou. Óde óde zendilla yar age age añárar kessú murubbi ókkolé hoiyé, aññí nize yó hoilam, Arkanoré ekkán dec bana forer héen hoilé hámaka hámaka añára Ruáinggaré yó taráttu laibóu. Fúañtti zodi ke añára ettefak óiyoré añára Arkanor mazé añcthuwá zat asé dé beggúne añára dec yiánoré hásil goijjóm dé héen hoi zodi ke goijjé héen hoilé oboicco faribóu. Acá gorír onorá Arkanor hálotor babote buzí faijjó, ódiyo hotá hísafe bec hotá nohoiyúm. Ehón kessú hotá añárar freedom fighter Arkan Rohingya Salvation Armyr babote hoói. Añárar ARSA r báiyainde alhamdulillah, yíantu giyóde haftar mazé Butidong tounor mazé, zená Tombazar elaka asé, elakar mazé ekkán gáñthir mazé hámla goijjíl, beci zobordos mariyóre, ekkán gáñthir fóta goríre malfottor ziín faiyé híin loi felaiyé. Endilla giyóde háliya yó e Mongdu tounor uttor sáidor mazé diyán zagar mazé ekku fúañti larái goijjé, bibinno thaimot ekkánor mazé, duijja thaimor mazé arekkánot. Endilla diyán zagar mazé larái gorí diyán gáñthir mazé mariyóre, hétara beci malfottor ókkol hásil goijjé dé héndilla hóbor faa giyé. Hás gorí e hotágan baári gorí hoiyóre fura Ruáingga zatire aññí duar aros goijjóm, alhamdulillah. Allaye héfazot rakók añárar Arkan Rohingya Salvation Armyre, zendilla ehón kamiyab raikké, muúmikká yó héndilla kamiyab rakók. Baade yó aró muúmikká dhoóñr dhoóñr hámla goríbar héndilla mouk ókkol ói táikke, e hotálla bóli fura Ruáingga zatir hañsé duar aros. Acá gorír onorá fottí ekzone dua goríba. Tóile aiyí, ehón aññí eggúa añárar murubbi sáfor hotáre onorár muúntu tulí dóriyoum, añárar murubbi sáfor hotágan fúraiyóre aññí bidiyóre céc gorí diyum. Onorá ekkána gorí age añárar murubbi sáfor hotágan fúni só. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Dua gorí de Ruáingga bái beradar ókkol, ze ziyánor mazé asé Allaye híyanor mazé homse hom baiththá zindigi yíanor mazé kessú insán hísabe cántir zorurot. Hé hísabe Allaye bekkúnore zara ziyánor mazé asé híyanor mazé nizor fute ziyán loiyóre cántir mazé rakók. Arkanolla ek dana nizor wotonolla báfa sinta goríbolla Allaye toufik douk. Sóiyi saccai dil loiyóre eriya gairotor sáte. Hotá óilde Ruáingga koum 10-12an, ki hoó de 20-30an decór mazé asé, hén hoó fúnir de eriya, ete gona nái, mui maincóttu fúnom de hísabe homot de eriya. Hámaha hon decót hozon asé, hín honó gona nái ma. Ete kessú decór mazé asé de hoói fari, social mediar maiddóme hoói fari de eriya. Kessú zagar mazé hár thaime thaime yó de Ruáingga koumor matár uore sáiya nái toó. Ekkán óilde sóiyi lidar nái, ar lidar hoó de híba yó arekkán decór citizen loiyóre Ruáingga koumor lidar bointo saá. Hé halotor mazé Ruáingga koumor matár uore sáiya zeddúr bona foré heddúr no bone. Mofat nizor yían dahá za hoddin baade. Baharhal hotá óilde Ruáingga báiyain, no buzí buzí gail tail dile di faribá, mogor hákikot hotá óilde nizor híyanore ador no lage zodi arekkán ador lager, hén hoó de óile dilor bútottun hámaha imtihán ibá thaime thaime hár zagat guccá tuccá no óiba deri ferecán ottór mazé, héndilla honó ekkán hotábattá nizor toufikor hélaf mikká óile baade maincóttu gom no lage. Baharhal baade yó hotá hoitó saidde. Toi nizor híyanore zodi muhábbot hom goríyore ar zonor híyanore muhábbot bec lager hén hoó de óile hákikotor mazé aái zaga foré zargán tar. Ze salat sole hé salat añça foré de hén hoiyé de añárar koume murubbi ókkole. Añára Ruáingga koumottún hár ekkán zaga nizor gán baade oinno mikká ador muhábbot ói giyé de beci deri ór. Hé hísabe hár zagat mazé Allar ottú imtihán aniyóre de, thaime thaime imtihán ókkol aniyóre de, toó añára híyanore ehsas no gorí, híyanore uzu gurutto no di diyóre. Iín óilde Allar imtihán, ar yó de insán hísabe, Allar bonda hísabe, Allattún hóittor gom attú ar beci ador táker hén hoó de óile, uggúa mattú hodún ador añára dekí de. Héen óile Allaye añárálla behétor gán báfibo dé. Behétor gán buzíbolla Allaye akol diyé. Te añára hér bútore nizor fuzi ain loi, nizor zindigi loiyaré arekkánor mazé moza bicí háito saito, hér bútore nizoré nize yó boóut di. Eéñte zubanor mazé Ruáingar namma rakí, Arkanor namma rakíyaré, baade oinno mikká fakka gorí settle ói táki zaibolla héndilla. Toi yían Allaye behétor hoi fare de, Allah Rahman Rahime be hoi fare. Hé hísabe hár zaga zaga thaime thaime ferecani aiyé. Allaye híanottún uddár gorók. Ruáingga koumoré zobinor uzu sáiccái báfibolla morí hár kiyóre Allaye toufik douk. Dusára lomboror hotá óilde ziín Bangladecór mazé 10-12 lak, 14 lak añárar Ruáingga koum ól asé. Bormár mazé 2-4-5 lak koum asé, ítara hár thaimor mazé ocánti. Dec bidecór mazé asé de ítara thaime thaime ódde bicí bodda bodda ocánti há foré. Toi háile, "Ó Allah, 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 Arkan, Arkan, Arkan," en hoó. Te ki gorí cánti faile mottor hóde yián bála, arekkán bála, endilla hoó. Te hóde Allar ottún híyanor icára de diri. Allaye bekkúnore Arkanor uzu báfa sinta goríbolla Allaye toufik douk. Te ziyán hoitó sair, Bangladecór mazé ziín 10-12 lak, 14 lak manúic asé, duniyair nozoró híyanot Arkanor aza zilla mehénnot gorí faribó de híyanottún, hókolla mehénnot gorí faribó de híyanottún, gairotor sáte kessú muúmikká kodom boçái faribó de híyanottún, ettefak óiyaré nizor koum, zati koum, dini koum, ín buzíyaré bái bái bukot loiyaré ham gorí faribó de híyanottún. Ar zobin ziyán Bangladec asé, híyanor mazé hár thaime thaime sáraiyó diyé, hár thaime thaime ek dana bútottún ham goríbolla moukaiyó diyé. Nógoré Ruáingga koume híyanoré biznis banai féla. Hamor nam diyaré híyan mazé kessú ikká de ikká itar uitar sára loiyaré híyan mazé tétao, sárao, ói baade híyanoré biznis banai féla. Híyan Bangladecór ze sórkar aibó aiyók, hítara deké, dekí baade yá Bangladecór kessú bála hásti, Allar dhor raké de hásti, hítara híyanor mazé abar gurutto nodówa, inde ó koume hoó. Ehón zibá 2026or mazé sórkar aiccé, 91 mazé yó sórkar híba aiccíl, 95 mazé yó dudor Ruáingga koume ham nogorédde híyanolla buli hoiyaré, ferecan óiyaré, duñraiyé, loraiyé. Ehón ódde nosól híba Bangladecór zobinor mazé, cónsotor mazé híba asé, aiccé. Ehóno zodi Ruáingga koume honó partir hotá nohoóir ain, honó partir hotá hoóidde no, honó organizationor hotá hoóidde no, honó activist, honó leaderor hotá hoóidde no, Ruáingga koumor hotá hoóidde. Ruáingga koume ziín Bangladecór mazé ham goróiya buli hoór, ze honó ham goróiya eriya, laçír ham, organizationor héndilla duniyair mazé lekáforar ham, duniyairé bisar diya ham, diya ofis wagaira baniyaré baade Ruáinggar nam diyaré dánda zodi gorér en hoódde óile bicí thaim. Bangladecór zibá ehón bortoman sórkar asé, híbaye bicí thaim híyan mouka nodibó. Híyan mui hoódde no, bútore áte hoté sailé ót faiba. Ze ze parti goríba goró, ek dana, ze ze parti goríba goró be. Hér bútore Ruáinggar bútore házaro parti nai né, organization party, activist party, leader party, baade laçi party, e party, boddila party asé. Ze ze parti goríba goró, hér bútore zodi osé dhum mari faro dóile nakkúa sibi dóri dhum mariyaré saiba. Bangladecór mazé zodi sáiccái Arkanor zobinolla Ruáinggar takot loi, Ruáinggar gairot loi, Islami dorot loiyaré ziyán Ruáinggaye gorí zeddúr faribó, hé dur zodi nogorér en hoódde óile Bangladecóttun kissú thaim baade hálot háraf gorí félaibo. Hé tomade nobuzí tobuzí gail dile faribá de, gail dile honó ham noóibo. Kissú thaim baade zodi Ruáinggaye gorí faribó de ham bicí asé, ettefak óiyaré Ruáinggaye bout kissú gorí faribó. Ze honó laçi parti bekkún mili ettefak óiyaré gorí faribó, ze honó organization hín asé ítara bekkúne miliyaré gorí faribó, ze honó activist, leader, ze honó kiyé, nojuwan, student fuain, mastor ól, moloi ól, ziín 12 lak, 14 lak asé, hítara mili bekkúne buke buk milaiyaré goittó sailé bout kissú gorí faribó. Arekkán zagar ar uggúa koumor sárar zorurot óibo de híyan ar uggúa koume hín forottú dekíbo, duniyaiye dekíbo. Duniyaire daháibolla, nizor koumor ekkán hókolla, nizor ekkán zulumor bodolalla, nize ziyán fuain dóre félai furai di, maa boinain bolotkar gorái, ói zin hál faraiyaré ziyánot aái baade, híjrotor zobinot aiyaré híjrotor hákikotor mazé zodi nozar héng hoódde óile Ruáingga koum. 91 aiccé dé hítara yó de híjrot buli hoi táikke dé, 17 aiccé dé hítara yó híjrot hoiyaré táikke dé, zodi hom thaim ibár bútore híjrotor hákikotot Ruáinggattú gorá foribó dé ham híyanot mazé zodi mozbutir sáte hamot no lamer héng hoódde óile Ruáingga koume Bangladece beci din kélaito no dibó hére. Baade activist ore activist bointo no dibó, business kualar de hítarare business kualaito no dibó, larái goriyaré larái gorar nam hín besito no dibó. Hoó thaim, hoó din thaimor bútore, hoó macor bútore, ya adá bosóror bútore, ya 5 macor bútore, ya 6 macor bútore, há be lamba to 1 bosóror bútore. Zibá Ruáingga koumor nam, koumor hamor nam diyaré business uggúa zibá kélara, íba kéla bon ói zaibói goi. Óine no dhub mariyaré nak sibi dóriyaré fusár gorí saibá de na bóle kéla honó einla einla soler dó óini, fusár gorí saiyó, sailé lob faiba. Thík asé, to híyanottú aró behétor, itaré uite gail don, hítare ite gail don, itaré ite hóraf hon, itaré ranga hon, uitaré hala hon, hínottú aró Ruáingga koum hala óile bekkún hala, ranga óile bekkún ranga, hénoni buzor óile bekkún buzor, obuz óile bekkún obuz. Híyanoré buzíyaré, koum buzí, bekkúne miliyaré zodi Arkanor anewala nosololla hók Bangladecor bordaror mazé thaime thaime hár wokto dabai goríbolla dó aá foijjé de híba óiye de añárar koum. Hé halotor mazé kessú na kessú Ruáingga koumoré bálai héng hoódde óile Ruáingga koumottún bálair hókdar de híyan Bangladecor koumottú deká foribó. Híyan zodi dekér héng hoódde óile kessú ageyó báfil, ehóno báfile báfit fare. Ar zodi híyano dahá no zar héng hoódde óile Ruáingga koumor hamor nam diyaré business íba goittó no dibó. Hamor nam di business goittó no dibó. Koumor nam di personally hoggúa, ki hoóde, hándanor faida óito no dibó Bangladecor zobinor mazé. Yián dhub mariyaré nak sibi dóriyaré, dhub mariyaré hóbor tóbor sailé faiba ni, gucá tucá no óiba deri. Te acá gorí buzí faijjó buli. Ji, ji, mor báiyain, mor murubbi ókkol, hás gorí beca beci cúkuriya. Onorá audio hísabe óileyo hotágan fúniyóre eddúr foijjonto aiccó de yiánor mazé. Hás gorí onorá furá Ruáingga zatiye dua goró. Ar aññí hotó lagiyóm de bidiyó lastottún, añára ze ze decór mazé así, e decór mazé hé decór kanun mozin solibólla kucíc goríyum. Hás gorí Bangladecót pablik ókkole ehón añára Ruáinggaré sokór sáta buli mone gorér. Héndilla Malaysiar mazé añára Ruáingga asé de iínoré sokór sáta dil gorér, aró oinno oinno decór mazéyo. Tóile añára Ruáingga zati fottí ekzonottún báfa foribó de añáráttu ekkán dec asé, aziya añáráttu ekkán dec táki baade yó kiyólla añáráre oinno oinno zati añáráre endilla gorí fare héen hoilé añárár fiyal hóraf ónor zoriya. Allaye añárar Ruáingga zatire fottí ekzonoré hedayet douk, añáráre sóiyi gán buzíri sóiyi rasta loiré ham goríbolla toufik nosib gorouk. Amin. Acá gorí onorá aijjar bidiyóttun kessú hotáre hásil goríba, kessú hotá buzí faijjó buli aññí acá gorí. Aijjar bidiyó aññí eddúr fura dir, hás gorí mor murubbi ókkol, mor bái boinain, zetará mor bidiyó hámic kom só ar fúno, onoráre beca beci cúkuriya. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.